Dyma gyfle i gyflwyno porth adnoddau'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol i chi. Mae hwn yn adnodd arbennig o dda sydd yn crynhoi cymaint o wybodaeth, cymaint o adnoddau mewn un lle. Felly, os ych chi'n chwilio amdano fe, chi angen teipio mewn porth.ac.uk a wedyn bydd hwnna'n mynd â chi i'r dudalen i chi'n gweld fan hyn. Mae'n dudalen hynod liwgar, hynod ddeniadol i chi ag i'r myfyrwyr. Nawr, a dweud y gwir, mae'r safle yn gymharol hawdd i ddefnyddio achos mae fe yn cerdded chi trwy'r broses. Felly, os ych chi eisiau chwilio am adnodd, ych chi yn defnyddio y menus, y drop-downs hyn, mwyn gallu dewis beth sydd eisiau. Felly, dwi eisoes wedi dewis ôl 16 a galwedigaethol, a wedyn dwi hefyd yn mynd i gyfeirio chi at, a dwi jyst mynd i ddewis i nawr, falle nawn ni weid gofal plant fan hyn, achos bod ni'n gymharol hawdd i ddefnyddio, a wedyn chwilio. A fe welwch chi wedyn bod hwnna'n dethol, wel, cyfres dda o adnoddau i chi i gael golwg arno fe. Mae'n alon lle o adnoddau i gael, hynny yw, mae angen bach o amser i chwilio ac i chwarae mwyn dod o hyd i beth sydd eisiau arno chi. Yr un peth arall bydden ni'n argymell hefyd yw eich bod chi yn tanysgrifio, achos pan fydd rhywbeth newydd yn ddangos ar y porth, wel, wedyn byddwch chi'n gwybod bod yna, os oes adnodd newydd, fideo newydd, link newydd, mae e'n sicr gwerth i chi i danysgrifio. Felly, pob lwc, mwynhewch, chwiliwch, a dwi'n siŵr byddwch chi yn ffindo fe yn ddefnyddiol iawn.